If you need assistance or have any concerns, please let one of us know. Bienvenue à bord d'Air Canada Express. Pour votre sécurité et votre confort, veuillez ranger les articles portant une étiquette blanche sous le siège devant vous. Les autres articles peuvent être rangés dans les coffres supérieurs. Welcome aboard Air Canada Express and special thanks to the airplane members for your loyalty. My name is Sonia and I am your in-charge flight in today's flight to Ottawa. Your crew today is pleased to offer you service in English and French. Thank you. Merci. Welcome aboard Air Canada Express. Bienvenue à bord d'Air Canada Express. Pour votre sécurité et votre confort, nous vous prions d'écouter attentivement cette brève vidéo. For your safety and comfort, we ask that you pay attention to this short video. Please place baggage in the overhead bin and heavier items under the seat in front of you. Veuillez ranger les bagages dans les coffres supérieurs et les bagages plus lourds sous le siège devant vous. En prévision du décollage, asseyez-vous confortablement, redressez le dossier de votre siège et rangez votre tablette. In preparation for takeoff, make sure you're comfortably seated with your seat back upright and tray table stowed. For your safety, you must wear your seatbelt when the seatbelt light has been turned on, and we suggest wearing it even when the sign is turned off. Votre sécurité, gardez toujours votre ceinture bouclée lorsque la consigne est allumée. Nous vous conseillons de la garder attachée en tout temps, même après l'extinction de la consigne. Attachez votre ceinture et ajustez-la autour de vos hanches. Pour la détacher, soulevez la partie supérieure de la boucle. Fasten your seatbelt by adjusting it around your hips. To release it, lift the upper portion. Air quality is important to us. That's why we always ensure that you enjoy a non-smoking environment. La qualité de l'air est importante pour nous. C'est pourquoi nous tenons à vous offrir un environnement sans fumée. À partir de maintenant et jusqu'à ce qu'une annonce soit faite à l'arrivée, les appareils électroniques portatifs doivent être réglés en mode avion. At this time, your portable electronic devices must be set to airplane mode until an announcement is made upon arrival. The illustrated card in your seat pocket explains the many safety features of this aircraft. Please review it sometime before takeoff. La carte illustrée placée dans la pochette du siège explique les nombreux éléments de sécurité propres à cet avion. Veuillez en prendre connaissance avant le décollage. If there is a need to evacuate the aircraft, leave your personal belongings behind and follow the floor-level light over your mouth and nose and breathe normally. Always secure your own mask before assisting another person. If you need any assistance or have any concerns, please let one of us know. Si vous avez besoin d'aide ou si vous avez des préoccupations, adressez-vous simplement à l'un d'entre nous. Merci d'avoir choisi de voyager avec Air Canada Express. Thank you for choosing to fly with Air Canada Express. For the duration of today's flight, we ask that you wear a face covering as required by Transport Canada. Refusal to comply could result in financial penalties. Pendant toute la durée du vol d'aujourd'hui, nous vous demandons de porter un couvre-visage comme l'exige Transport Canada. Le refus de vous conformer à cette exigence pourrait entraîner une amende. If an oxygen mask is required at any time during flight, please ensure to remove your face covering before securing your oxygen mask over your mouth and nose. Si vous devez utiliser un masque à oxygène en cours de vol, veuillez vous assurer de retirer votre couvre-visage avant d'ajuster votre masque à oxygène sur votre bouche et votre nez. Face coverings help ensure a safer environment for everyone on board. Thank you for doing your part in keeping everyone on board safe. Le port du couvre-visage.
votre ceinture en tout temps. Il est interdit de fumer, utiliser des cigarettes électriques ou de consommer votre propre alcool à bord. We encourage you to wear your seatbelts at all times. It is prohibited to smoke, to use electronic cigarettes, or to consume your own alcohol on board. Un service d'Internet sans fil est offert à bord de cet appareil. Vous pourrez le connecter en payant avec un carte de crédit une fois les consignes de ceinture de sécurité d'atteinte. Veuillez noter que l'application vocale ne sera pas permise durant le vol. Pour le plus de détails, visionnez la vidéo sur votre écran individuel. Wi-Fi service is available on this aircraft. You should be able to connect it with your internet by paying with your credit card once the seatbelt sign has been extinguished. Learn more about selecting the Wi-Fi video by pressing on screen. Please note that use voice applications not permitted. Nous vous remercions de porter votre couvre-visage pendant notre vol avec nous aujourd'hui. Vous devez le porter en tout temps, compris durant l'interaction avec le personnel de cabine. Vous pouvez retirer votre couvre-visage un moment pour manger, boire, prendre un médicament. Si vous devez le changer ou le jeter, veuillez le placer dans le sac malaise dans la pochette devant vous. Thank you for wearing your face covering while on board with us today. It must be worn at all times, including